saates . Tulekivi . Tikutops . No ma ei hakka kõiki asju üles lugema , meil on siin pudelid ka , see ei sobi . sina oleksid võinud peale kleepida midagi . no me kleepisime , siin on sildid peal , näed , oliivi oli . Eco Plaza , eks ole . ja binoklid . Muidugi, täna ei ole binokli saade kahjuks . meil oli ju tegelikult , ma ei teagi , viimased andmed ma isegi ei tea , aga vähemalt 7000 inimest soovis binokli saadet , mis on oluliselt rohkem kui 6. Ja nüüd meil ei jää muud üle , kui me teeme isegi binokli saate, aga see ei juhtu täna kahjuks, eks ole. Tahtsin küsida sinu käest, mida sa tegid nädalavahetusel. Meil on siin aja arvamist nädalavahetusel selja taga. No mina käisin seal samas, kus sina käisid. Aga ma ei näinud üksteist. Näed, mina käisin selle koha peal, vaata. Ja vaata, mis ma tegin, näed, vaata, näed. Ma filmisin ka. Ja nüüd. Monosuusaga. Jaa. Ma proovisin sõita lastele otsa. Ja mul tuli välja. Jaa, no väga hästi. Mina käisin seal samas kus juures, aga me üksteist ei näinud kahjuks. Aga miks sa ei öelnud mulle, et sa seal käisid? No, võt, see on käsi, et me mõlemad tegin midagi. Mina käisin seal, filmisin oma õelapsi nagu. Nemad hüppasid seal. Jaa, seal olid võistlused muide. Uutsutajas närvi, sest ei saanud sõita. Just. Aga miks ma seda näitasin? Ma tahan tegelikult sellele kohale teha täiesti nagu reklaami niimoodi, et nagu tasuta, ütleme nii. Viimsi siis kohale. Viimsi, et minge sinna, sellepärast, et sinna on pandud hullumeelselt palju raha ja aega magama, et teha selline äge suusanõl. Mul tuli kohe pisar silma. Lühike, aga äge. Ja ta isegi ei ole väga lühike, ta on suhteliselt madal, aga ta sobib nagu harjutamiseks jube hästi ja nagu näha saab sõita otsa lastele väga hästi. Et kõik tegelikult toimib. Mina tegin sellise asja, vaata, selle Canoni kaameraga. Väga ilus on seal. Panid kohe siis muusika ka taustaks. Nagu... See oli seal. See tuli seal. Okay. Ja, see kaamera heli tegelikult on minu arust väga äge. Nii tõesõnaga, minge sinna sõitma, sest praegu on meil lumi, praegu on -kraadid. Ja minu ootas on niivõrd äge, et Eestis inimesed teevad sellise suure asja valmis, mis on nagu metsiku äri riskiga. Ma võiks teha sellest terve eraldi saate. Igal juhul saab praegu suusatada ja kelgutada ja siis ma ütlen veel kord, saab sõita ka lastele otsa, mida nüüd ei tasuks teha. Ei ole ainult Nõmme. Ei ole Nõmme. Nõmme on tegelikult natuke kõrgem, aga Nõmme on hästi lühem. Ma kohe erutusin. Ma ei olnud muide 7 aastat sõitnud suusaga. Monosuusaga. Jah, no ütleme siis monosuusaga tahet pole. Ja nüüd ma üle 7 aasta võtsin selle uuesti garaasist välja ja ma olen täiesti praegu erutuses. Ma tahan minna teistesse kohtasse veel. Aga... Tuhamägi järgmine koht siis. Kus on kadunud minu saate teema? Siin, sinu saate teema oli juba meil käes. Kas täna ei olegi see saate teema? Ei ole, see on meil tiiseri rolli. See, kuidas meil oli? Tiiserid, jah. EOSM 50. Täna on meil S9. No, mis võiks olla veel põnevam kui S9, mille eeltellimuse numbrid on ületanud jälle kõik rekordid. Hurraa! Jälle kõik telefoni saada, siis ma sanan. Ja see ei ole veel müügil. Me oleme jõudnud ajast ette. Ma nüüd eksi, on see 16. märts. Kui kõik saavad kätte, aga meil on käes. Aga meil on selline aparaat näiteks, mida ei tohi pildistada. On nii, jah? Jah. No photo allowed, kuule, not for sale. No mis nüüd saab? No, selles mõttes, et... Nüüd oleks üllat ka arvasti, sa ei oleks pidanud seda ütlema. Tähelepanu juhtima sellele. Ei, aga kõik on hästi, ma arvan. Muideks üks asi, millest me hiljuti saadest rääkinud, näed Samsungi telefonidel, mida ma kunagi kogu aeg nagu virisesin ja öeldi, et mida ma virisen ja mögisen. Siin ei ole enam Samsungi logo. Saate küsimus oleks võinud seal. Et siin ei ole enam Samsungi logo. Ja ma ei tea, kas see... Sa on ainult siis, kui sa sisse lülitud, siis tuleb. Ei, no jah, aga vaata, selle telefoni peale ole. Aga räägime asjaliku juttu, meie 7 minutit muidu venib praegu 3,5 juba. No, me oleme nüüd kasutanud seda telefoni siis juba 3 päeva. Eelmises saates, oli see eelmine saade, rääkisime ju pikalt, mis siin kõik on. Siin on mingit... Rääksin rohkem Nogiast, mina mäletan. Mina rääksin rohkem Samsungist. Et Samsung oli ära ostnud AKG näiteks või Harmony, eks ole, panud siia kõlareid ja kõik see tundus nii kauge ja kättesaamatu. Aga nüüd on taskus. Nüüd on taskus 3 päeva. Ja nagu, hüppame siis kohe nagu muljete juurde, et kas sa oled erutunud, et kas see telefon tekitas sinus kuidagi, tekitas sinus erutuse? No, tekitas tunded kindlasti. Nagu, tekitas tunded, no. Ta on kindlasti nagu oluliselt suurem telefon, kui ma tahaksin. No, aga samas... ma andsin kavalalt ka sulle suurema. Et sa arvas, et mul on suuremad käed. Nagu. Sul on suuremad käed, see on ilmselge. Et, ma võtan korvus selle kätte. No, võta, palun. See on ikka mugavam, eks ole? Ma arvan küll. Nagu, et, ja nüüd, kui ma võtan oma iPhone'i vana kätte, siis tegelikult oli see, et, no, ütleme nii, et see tundub nii pisikele, et inimene arvab kõigega. Nagu. Nädalavahetusel oli mul koos kaasas, siis no, ütleme nii, et ma saan aru küll, et Samsung teeb hästi palju koostööd Apple'iga kogu aeg, sest et kõik need asjad, mis nad siia on toonud nagu välimuse poole pealt, need on kõik nagu hästi läbimõeldud ja minu arust nad on nagu palju Apple'i snitti. Ega sellelt ei olegi, selles on jäljelt midagi huvitavat rääkida, et üks on suurem, teine väiksem, sul on siis see plussmudel, et kui teil on juhtumisi... Kraan on lihtsalt nii palju suurem. Jah, juhtumisi nii suured käed nagu Kasparil.
ma siis lülitan kuidagi sisse ka, eks ole. Vaata otsa talle, sul ei ole seda sisse. Ma tead, me jõuame selle nii, et mul oli sisse lülitan, ma lülitasin välja. Mulle küll väga hästi. On, jah. Et ekraan on lihtsalt natuke suurem, tolle saate ise vaadata, üks oli 5,8, teine oli midagi muud sellist. Mulle meeldib, et siin seda kulmu ei ole sellisel kujul nagu Apple'il näiteks. Mina arust on palju nagu korrapärasem. Aga seest on tal, eks ole, siin on servad ikkagi, et no, okay. ta ei ole ikkagi päris üle ekraani. See on nagu mingi standard, et tänapäeval peaksid kõik asjad olema nagu servas servani, et see on nagu tulevik. Ei, no, tulevikus tegelikult sulmefilmides kõik asjad on nagu ekraanid ilma servadeta. No, igal juhul ta on ilus, et siin ei ole nagu midagi öelda, et esimest korda või S8 oli samasugune, aga millegi pärast minul nagu tekkis rohkem kohe nagu tundeline side Samsungiga, et Samsung on jõudnud tõesti selle disainiga nagu sinna maani nüüd välja, kus võib öelda, et on äge. Minu arust nagu kõik need ajakirjanikud või üldse inimesed, kes kogu aeg räägivad seda, et midagi ei ole muutunud ja kõik on nagu, noh, ma ei tea, halvasti, et ei ole mingit üllatus, siis mina ei saa aru nagu, näiteks autotootjad on võtnud nagu sellest niti küll, et teevad kogu aeg mudeli uuendusi, sest miks sa muudad seda, mis on nagu... Mis on juba, nagu hea, eks ole? Jah, võtta nüüd Porsche, noh, sa ei saa üldse aru, et mis seal muutub, aga kogu aeg on väga hea. Pigem on Samsung juba jõudnud välja tõesti sellise juba asjani, mis võiks öelda, nagu tema käekiri. Ja kui see on selline, on see tegelikult äge. Okay, et noh, loomulikult jällegi, ma ei tuleta meelda olnud Nokia N9, kes tegi ümmarguste servadega ekraani ja graafikaliide. Nüüd on siin ka ümarad servad ja tegelikult see on gift. Ja nii ilus on välja. Ja. Mina tõmbasin siia mingisuguse, ma ei tea, mingi skinni peale, nagu see on siis Microsofti enda skinni, sest ma sain oma asjad kõik. Siis no ma ei hakkanud siin midagi skinnitama, aga ütleme, et siis meie tundelisest heietusest nüüd edasi siirdudes sõrmeeli sensor, see on pandud siis nüüd siia alla. S8 oli see, kui oli vist külje peale, eks oli ole. Külje peale. Ja, et oli nagu alb, ma ei tea, kas see on nüüd parem või ole. Igal juhul saab siia nüüd pihta küll, see on siin, aga ma pean ütlema kohe, et see toimib päris aeglaselt. 1, 2, 3. No. Ja mina vaatan otsa. Ops, lahti. Vaat see otsa vaatamine oli selline minul nagu sõu-sõu. Su silmad ei hakkanud valutama. Vaat mul on prillid ka, võibolla see hälbib natukene. Ta ütles, et seda IR-skänne ei saa hästi teha. Et seda saab siit loomulikult siis lülitada. Et kas... Aga sa tegid ilma prillid? Ma tegin skännil, ma prillid, pärast on prillid ette. Ja ta ilmselt ei saa võibolla ikkagi hästi aru. Ei saa kurta, ei päikse prillidega seal samas mäel, kus sina käisid. Okay. Mul oli alguses ka sees, et see on muidu tore, et sa saad kõik need panna korraga sisse. Et sellemast sa võid panna nii selle näotuvastuse kui mis iganes intelligent scan. Ja siis sõrmejälje, aga üldiselt ma ikkagi lõpuks jäin siis nagu sõrmejälje peale. Et no võiks toimida natuke kiiremini, aga noh, põhimõtteliselt ei ole väga viriseda, eks ole. Kes ei ole siis neid kõiki reviewsid juba või previewsid nagu vaadanud, mis on tehtud, siis kõlarit saab kuulata ka siis teespoolt on ju, varem oli ainult all on ju, nüüd see on natuke paremaks. No kõlaritest võib ka kohe rääkida, sest et siin on tegelikult suur hunnik ju settinguid. Ja siis see sama AKG teema, eks ole, et väidetavas need kõlarid on nüüd väga head ja kõva soundiga. Et siin noh, valida saab siis kõike, no, kui ma nüüd allapoole kerin, siis on siin näha, et siin on isegi sellised võimalus nagu Electron Lamp Võimendi Pro. Et see muide... matkib kuidagi nagu. No teeb tõesti soundi mahedamaks, tüsedamaks, aga mõjub siis kõrvaklapi august. Et kui sa paned kõrvaklapi auku no, juhtmega klapid, siis need asjad töötavad, muidu need ei tööta. Ja siis on siin olemas muidu Dolby Atmos. Ja noh, okei, okay, on ta nüüd Atmos või ei ole, aga tõepoolest nendest pisikestest kõlaritest no, manab ta ikkagi nagu suurema heli välja küll, eks ole. Võibolla kannatakski siin teda võrrelda nüüd tõesti selle uue iPhone'iga, mis oli ka väga-väga hea soundiga. Aga tõesti see, no, see heli on hea. Ja muidugi, mis settingudes on rääkida, see on nagu äge, näed, ma sain kohe panna profiili, et olen 30-60 aastat vana. Näiteks sina võib-olla napilt, no ei, see ei ole enam midagi kohe teha. Hommikul igal juhul avastasin seda, et ma ühest kõrvast ei kuule, kuidas ma kell tiksub. Aga näed, sa saad seda ise muide seadistada, see sobib sulle väga hästi, näed, sa võid seadistused ja palun väga, sul on siin võimalik vasak ja parem eraldi reguleerida, näed, nii-öelda equalizerit, et mis siis juhtub ja on ka võimalik võtta eel ja nagu vaade, aga selleks on vaja sul ikkagi kõrvaklappe, et seda reguleerida. Nii et see võimalus on siis seadistada sul mõlemad kõrvad ja nagu sul ikka midagi ei toimu, sa võid öelda, et see on üle 60 aasta vana ja siis läks sound testi selleks säravamaks. Nii et... Ma panen siis selle, et ma olen siis nagu 30-60 vahel ka. No pane see, jah. No, sina peaksid üle 60 panema. No ma proovisin ka panna seda, et noh, ühesõnaga, et võimalused olemas, mina olen panin selle, et mul oleks kõik tume taust, mulle see nimega meeldib. No ma ei leidnud seda kohta. See on tegelikult äge, jah. See on nagu see Nokia, millest sa rääksid. Kõik on selline nagu, kuidagi siin ekraani küljes on see. Aga sa pead pärast näitama, kus sa leidsid selle. Mina seda ei leidnud. Küll aga leidsin mina selle asja, mis mida ajas alguses nagu ilgelt närvi. Et siin on Bixby nupp. See on tõesti ajuvaba. Eriti Eesti oludes. Ja ma kogu aeg nagu vajutsin siis volüümi alla ja vajutsin seda kuradi Bixby nuppu. Ja tahtsin mingit videot vaadata, mida iganes. Ja siis läks kogu aeg see Bixby käima ja ütles mulle meeldiva häälega, et let's set up
now we are, mis iganes. Mida? Piip, piip, piip. Aga õnneks, õnneks muideks selgus, et... Me käisime samas kohas ja me kogesime sama jama. Aga selle Bixby nupu muideks, ma otsisin ka settingutes seda nagu lõputult, et kas selle saab välja lülitseda, aga selle saab välja lülitseda Bixby enda appistid ülevalt. Ja siin on siis seade Bixby klahv, kus saab öelda, et ei, palun mitte. Sest et settingutes seda kohta ei ole ja sealt ei tasugi seda otsida. Igal juhul saab selle välja lülitada ja siis see nupp ei tee mitte midagi. Mm. Et mõnes mõttes on see ikkagi totter, et telefoni peale on pandud nupp, mille ainus funktsioon on see välja lülitada. Ja, seda ei saa nagu muuta ka. Ei saa, ta on üldse Bixby. Ja, ja üks asi võib-olla nendest funksioonidest korraks veel rääkida. Minu kogemus selle aparaadi vibraatoriga või siis selle nagu haptic feedbackiga või mis iganes siin sees on samamoodi. Võib-olla ma nüüd ütlesin midagi halvasti, et siin tegelikult ei ole seda. Ja lihtsalt vibramootor, mis siin sees on, see on nii... Tugev või? See on jõuline. See on nii jõuline, et aga... ma seda ja näiteks telefoni ei julge lauale jätta, kui ta on nagu vaikse peal ja see on ainult värjuna alarm sees. Et, sest see teeb nii hullu äält ja siin on üks see võimalus, et sa saad neid asju nagu siis ka nagu vähemaks keerata. Mm-hmm. Aga ausutades ma ei saa aru, kas ta läheb vähemaks. Sest see, on nagu, see lõpp on ikka nagu nii hullumeelne, et noh... No tore on see, et mina, kui... Mina võiks võistuse teha. Tore on see, et kui on nagu klaviatuur, eks ole, tekib siia, siis tal on ka see nagu... Mm-hmm. See on no, ka siin olemas, press hard, vibration. Krõpsub ja see on mõnus. Okay. Väga äge. Ja muidugi endiselt nagu ka siis kaheks oled, et siin on sükkane nii-öelda virtuaalne nupp just kui mm-hmm. mida, mis sa kuidagi demoda, aga kui sa alla keskele vajutad, siis käib sükkane klõpp ja oleks nagu... Nii, aga see kõik on äge, noh. See kõik on äge. Oleme jõudnud siis edasi loomulikult fotoka juurde, millest me teooriat rääksime kõvasti. Ma vaatan, me saate aeg tiksub, et see on nagu halastamatu kiirusega praegu. No, kas nüüd fotokas on hea? Ütleme ühe lausega, on küll. Ja eriti hea on see fotokas pimedas. Tegime siin ka praegu pimeda pilte. Ja no, midagi pole öelda. Pimeda pildid on ikka head. No, mul on siin pimeda helikopter. Ja see oli nagu päris pimedas tehtud pilt. Loomulikult, kui siit nüüd välja zoomid on näha, et siin on ikka siuke müra ja asja on. Aga see pilt on tehtud, no see on tõesti pimedas. Ja no, andmed selle pildi kohta, mis meil on, et säri aeg 1/6, ISO 1000, et selle kohta on see tulemus nagu super. Mm-hmm. Et, no, tõepoolest, ma ei rohkem ei korda ennast. Ta teeb pimedas väga häid pilte. No isegi nagu arusamat on see, et me tegime siin ka tegelikult selle teaseriga paar pilti. Nagu, et, ütleme ausalt, kui ma nüüd siin pimedas need pilte tegin, siis pildi sai kiiremini jätta telefoniga. Kui sai küll, jah. Telefonil on mingi probleemi fookus. Kõik automaadi peal kõik nagu toimis, aga näiteks automaatse režiimi peal hakkas Canon nagu otsima seda kohta, kust millest pilti. Loomulikult no, fotokasensor on suurem ja ilmselgelt, eks ole, no, seal on vahe, aga ikkagi see 1,5 ava ja mingi muu maagia siin sees tähendab seda, et see telefon teeb häid pilte. Küll aga peab olema nagu ettevaatlik, või mis ettevaatlik, peab nagu teadma nende fotokarežiimidest, mis ja kus on. No, mina tegin ka sellest pilte. Mina alguses sõnaga, ma panin fotoka tegelikult kohe nagu lupsti sellesse LR emoji mingisse režiimi ja siis ta jäi sinna, siis mul tulid mingid väga imeliku reso pildid ja pärast ma ei saanud aru, mis on nii alvad on. Ilmselt sellepärast olid, et see oli mingi vale reso ja siis ma ei saanud aru, kuidas muuta. Igal juhul jõudsin ka siin välja, näed selle kohani, kus on loo minu emoji. No ma enda emoji lõin. Nagu, ja? No jah, tegin jah, aga see mind nagu üldse ei teenud austajalt. See on ikka päris halb. Ja. Tegelikult, et no, muidugi ma võib öelda, et see on nagu natuke minu nägu, eks ole, aga noh. Ma võin ka siis selle ette võtta, ma tegin endast ka, no, mul terve pere siin tegi endast no. Neid emotsisid ja noh, ütleme nii, et mina näen välja siis selline. No on ikkagi teatav sarnasus, ma ütleks, no, muidugi, jah. Eks ma olen selline. No ei, mul ka on teatud. Aga saama, näiteks kus... mina nagu nägin sul seal telefonis, et kui sa tegid, ma ei tea, no, vist, taamist pildi. Taami pilt, siis... tegelikult võib-olla see oli ka lapse pilt. Noh, aga need on ju identsed. Tead sa, see oli vist laps. Meil on lapsed on samasugused täpselt. Täpselt sama laps on. Tuleb nii välja, jah. Et ta on nagu ikkagi vist on mingisugune pildi pank tal ja siis ta üritab. Kuidas see võimalik on? Sa tegid oma lapsest pildi. Ma arvan, see on lapse pilt. Ja ei, see on kindlasti. See on, ütleme. Ja sõnaga, siis lapsed tulevad kõik ühesugused, aga suured inimesed tulevad natuke. Ja siis on siin muidugi ka selline asi olemas, eks ole, nagu see Snapchatil on, aga need asjad ei tööta väga hästi. No, et siin lähevad ikka väga nagu mööda need. Et, no, et
on üks ettevõte, kes teeb seda nagu 100 korda paremini. No ja endiselt on siin olemas ka loomulikult siis see Bixby nii-öelda igasuguste piltide ja muud asjad tuvastus. No näed, ma võtsin kaasa oma termose, et vaadatakse, Bixby tuvastab minu termost. No ilmselgetest ei tuvasta, vaatame, kas ta üldse midagi arvab sellest. Ta võiks öelda, et need see on kulunud, et palun mine osta oma uus termos. Ei ütle, aga kas Bixby saab aru, mis asjad need on? No. Mis on meil laual? Näed. No, näe, binoklis sai aru. Mingi Nikoni mingisugust asja pakub. Oota, see on küll praegu solvang, kuidas võtsid Nikoni asju. Nii, näed, tuli. Aga see ei ole päris see, nagu ta pakkus mulle, et see on binokki igal juhul. Aga nüüd edasi siit. No jah, mitte päris. Enam vähem. No, aga ma vaatan, mida ta teeb Eco Plaza oliivi oli. Ja üks silte ka skännime. No näete, näitab, et mingit... Seda ei saa aru midagi, aga ma vaatame, mis asja see. Me ei propageeri üldse alkoholi joomis suures koguses, aga vaatame, no veini silt oli see, mida nad ise reklaamisid, et veini silti sellest saab nagu väga hästi aru. Oi, aga näed. Kuule, aga ta ei saa minu veini sildist, ei saa ka aru, et ma vaatame uupraks uuesti. No, kas ta peaks, ma pean midagi tegema või? Äkki ma ei oska või? Vaata, siin all on mul mingi valikud, näed, ma olin ise juba rumal, ma peaks siit valima, et mul on vein või, näed, klaas ja ma kuidagi... Ei pea, no, aga ma pidin. See. Mina võtsin tavase pildi, näed, ja tuli. Ja näed, nüüd tuli, aga ilm päris automaatselt ei tulnud, et aga kas ta pildi. Selle õige asja nagu avas ka? No ma proovin siis võibolla... Kolm tärni on see vein saanud. Aa, mingi nagu hinnang, jah. Ja. Ma võtsin täitsa mingi juhus likud sellest morrast. No igal juhul ta ei saa siis aru asjadest, mis ei ole ilmselt vein, et no võtame siis kangema mingisuguse likööri. Ma arvan, et saab ikka aru. No ühtegi sobivat veini ei leitud. Ongi nii või? Mm-hmm. Aga kui teeb Bixby pilti. No palun. Aga milleks see Bixby on siis, et sa nagu ei tea, mis on ja siis sa saad kohe nagu... No sa lähed nagu poodi ja vaatad siis, et jah, et mida sa ostad seal täpselt. Viiri õlut pakub mulle nüüd hoopis selles. No peaaegu, jah. No näed. Mingi asja siin peilis. No peilis on peaaegu sama võibolla, natuke kallime parem siis, eks ole. No võt, aga see nuppiga juhul no, tuleks ära võtta siit telefonikirjast. Näitame siis videost veel seda, mis on tulnud juurde, näed, tikutops. Siin on tulnud juurde siis slow-mo video, mis nagu automaatselt läheb käima. Jah, kes mäletas võibolla meie fantastilist saadet Soniga, kus me banaanid pihustasime ja kõike muud tegime. Ja nüüd me siis... tõmbame lihtsalt tikku. Oota korraks. No oled nii. Valmis. Ja ma olen valmis. Ma nüüd, siin on ikka ruuduke. Nii. Nüüd kui siin ruudu sisse satub mingi liikumine, nüüd võid teha. Nüüd ma teen uuesti. Oota. Aga tee siis nagu... No ma proovin nüüd uuesti. Nüüd võite. Ma panen siis kinni. Oota, ma panen nii. Uuesti käima. Ma proovin siis nii teha, et enam põlema läks. No ma proovin. Oled valmis või? Läks. No ma ei tea. No teeme kontrolli vaatuse. Nii. No see oli see, kus mul ei läinud põlemana. Aika oli. Ta läks hiljem lihtsalt põlemana. Yeah, oota... Isegi see ei aidan meid praegu, Glenn. Selline slomo tuleb siis meil välja Samsungi uue liikumistuvastusega. No võibolla kui mitte teha muid asju. Või mitte ainult tikku tõmmata. Aga tõmbame siis jutu kokku. Ma olen teinud veel paar tähelepanekut akku vastupidavuse kohta. Et ei pea väga hästi vastu. Võibolla sul selle suurel peab hästi vastu. Kaks päeva pool mingi probleem. No näed, aga minul oli nii, et esimese päeva õhtuks hakkas ta tühjenema ja täna on meil jälle esimese päeva õhtu. Ta on 45% ja ei ole nagu väga hull, aga ma ei ole täna telefoniga väga palju teinud midagi. Et mul igal tundus, et ta peab nagu vähem vastu kui siin näiteks mõnel Sony telefonil, mida ma kasutan pidevamalt. Okay. Et no see aku ei ole nagu teab mis hea, aga ta ei ole ka väga suur, ta on 3000 mAh, eks ole. Ja noh, juhtme vaba laadimine on muidugi äge. Mulle see väga meeldis, toimib kui minu vana Nokia laadija. Jälle. Et ei ole mingit probleemi. Ja tega rohkem ma ei oskagi nagu midagi öelda. Mulle meeldis näiteks see telefon puhtult sellepärast juba, et ta lülitan ennast välja. Ja mis mõttes? Külmaga. Aa, no sa oled, no, see on iPhone'i inimestel on see tõsine upgrade, eks ole? Jah, see oli väga tore nagu, et ma sain käia kuskil kelgutamas nii, et ma sain pilte teha ja ma sain teda välja soida. Kõik oli nagu väga hästi selle telefoniga. Liiga suur lihtsalt minu jaoks. Mulle see väike variant meeldib palju rohkem. Väike variant on ägedam. Nii et tõmbame siis oma otsad niimoodi kokku, et kui te tõesti ei taha osta iPhone'i, tahate maksta peaaegu sama palju raha ja saada ikkagi väga hea Android telefoni. On röögatud palju ikka raha, et mina soovitan, et oske endale see Nokia Bananops. Siin see postala saab mingi 10 tükki selle raha eest peaaegu. Mõtlen 10 tükki, seal on 2 megapikseline kaamer, siis saate 20 megapikseliseid pilte. Tegelikult ju.
kasud see, et siin on 12 megapikseline kaamera, eks ole. Ja saad ka slomot teha 20 telefoniga, eks ole. Et see on nagu esimene Samsungi telefon. Noh, S8 oli ka äge, aga see on nagu veel ägedam. Et kui mul täna oleks vaja osta telefoni ja ma ei taha osta iPhone X-i, mida ma tegelikult väga tahan osta saluskatel, siis ma ostaks küll selle. Ongi nii, jah? Jah, mulle meeldib. Aga äge, aga mulle tundub, et nad teevad palju koostööd Samsung ja Apple siis. Et nagu neil on ideed liiguvad samas nii, suunas. Nii, et eeltellige siis nüüd ja muidugi võib-olla see ikkagi tuleb. Sellega me läheme linde vaatama, kui nad tulevad.